Nama aku Winnie anak Albert Gunit. Sepiak indai aku berasal daripada Sri Aman and sepiak apai aku berasal daripada uh, Sebangan Lumut. Aku berumur 45 tahun. Menyuka aku lama dah dalam industri muzik kita Dayak tu ianya uh, asai aku dah 30 uh, 30 tahun lah. Nyuka masuk 31 tahun. Since 1992. Uh, ujung tahun 1991. Okay, jadi masanya umur agak biak, dia tu umur dah meningkat. Ya, jadi indai orang, okay, jadi aku masa aku untuk merindang orang, aku adalah Winnie Albert. Aku berumah, aku adalah mak kepada Olivia, mak kepada uh, Ryan. That is me, Winnie Albert. Kasih. Oh, dari kecil, umur aku nang uh, umur 2 tahun lebih memang aku jegit. Masanya, masanya mendiang apai ku ya adalah policeman. Ya seorang anggota polis, uh, anggota polis. So ya semenjak camp suba uh, jadi umur aku nang sikit memang udah keturunan kami lah bisik seni dah dari darah mendiang bapakku uh, and then dari pihak ni yang ini ku kengada ke apai ku nya adalah seorang uh, orang madah tukang gendang lah uh, kenyak ya. Actually ni apai ku, indai ku, indai ku lah merik sokong uh, tajak pan ni apai ku bisik uh, macam membantah lah. Laban ya kak kami tu kira uh, bakaya lah uh, nanti boleh jadi seorang anggota polis tapi uh, nanti nunda ke memang aku udah kalak kak jadi anggota polis tapi uh, biasalah laban um, minat sikut-sikut nak sebaka because uh, aku nang segi uh, minat aku adalah menyanyi dalam bidang nyanyian. Enda ku nyangka. Famous nya nombor dua. Tapi diri empu adalah nombor satu. Even se-famous-famous ni tapi anang lupa diri. Utai nyema dudi hari lebih agi hari utai ke diatu utai nyadi ba Ramles nya semua utai ari support iya ke ba luar din. Iya mega enggau doa-doa ari family Ramles. Hey kumang, Nuan ngasuh aku nyau tegepang Nuan ngasuh aku. Tapi niat ku sebenar iya aku just ka bring something new lah to our industry. Kitai ulih terebai jauh agi lah reti iya. Hey kumang. Hai, aku Ramles Walter, anang ninga meda ku ba program Pemerindang Borneo. Ba TVS saluran 122 Astro enggau My Free. Pandai narit ati kami ke bujang yeah. Terubah. Enda ku nyangka. Famous nya nombor dua. Tapi diri empu adalah nombor satu. Even se-famous-famous ni tapi anang lupa diri. Utai nyema dudi hari lebih agi hari utai ke diatu utai nyadi ba Ramles nya semua utai ari support iya ke ba luar din. Iya mega enggau doa-doa ari family Ramles. Hey kumang, nuan ngasuh aku nyau tegepang Nuan ngasuh aku. Tapi niat ku sebenar iya aku just ka bring something new lah to our industry. Kitai ulih terebai jauh agi lah reti iya. Hey kumang. Hai, aku Ramles Walter, anang ninga meda ku ba program Pemerindang Borneo. Ba TVS saluran 122 Astro enggau My Free. Pandai narit ati kami ke bujang yeah. Terubah. Aku udah kala mewakili bintang kecil, bintang kecil negeri Sarawak iya nya Belimbang suba lah taun 89. Masa nya aku darjah enam, taun 89 aku nombor tiga. Untuk dua iku ja mewakili Sarawak sehari nya. Nyadi aku nombor tiga. Dalam selit-selit nya memang bisi orang yang enda puas hati lah. Endang sigi udah minat dalam I mean that bidang nyanyian tu memang minat sangat lah. So sampai nadai ingat ke pengawa bukai deh. Nama memang aku memang aku beminat belagu. Apa bentuk lagu memang aku minat agi mit suba lah sampai ke diatu. So mayuh anugerah lah macam bintang kecil dah nya peringkat suba maya ni apai ku anggota polis ba Betong. Nyadi OCS Betong, aku tu kira ke ngari ke orang Betong lah. Juara bintang kecil untuk peringkat polis empu, anak polis. Beza suba aku lebih suka genre suba lah because genre suba nyamai dinga pending deh. Tapi diatu kelalu biasalah dunia udah moden so music pun dah lain-lain. But actually bisi ga bisi kekurangan bisi ga kelebihan iya ba senentang nya lah. Ba music nya aku suka music macam sida Alexander Peter Chelum, sida Lizuita iya ke baru diatu deh Alexandro. Apa nama penyanyi baru gin oh enda minta ampun oh ukai enda ngelala penyanyi baru tapi jarang ga aku tu ninga radio. Ba ga kami tu dik, dik kin kia kin kia. Susah ga nadai si masa lalu. Enggau anak pun nadai masa, enggau laki pun nadai masa, enggau bala madik pun nadai masa. Laban kitai tu pengawa kitai tu merindang orang memang kadang-kadang syok kadang-kadang bisi lah munyi ku aku lah bisi kelebihan dan kelemahan. Semua dalam dia megang. Nama kebuah aku mesti nyabak nemu nya nuan. Ukai sulu ku agi. Yes. Dama, yes. Dama aku adalah bulih anugerah penyanyi paling nyulut, okay? Penyanyi paling popular, penyanyi terbaik tiga. Terima kasih lah ngagai peminat laban sida ya semampai nyukung ya ari aku pertama kelia. Pertama kelia memang first ya aku suba tahun 92 memang nya lah punya kurang bedau untuk popular laban enda baka ke diatu viral-viral punya madah. Everything nanti orang diatu pun penyanyi baru pun orang tekan aja, okay? Viral saja, so everybody knows. Nanti kami keliak nadai telefon. Ha, nama kena telefon awam. Kau rasa? Oh, masa lagi biar aku paling suka Ramlah Ram, Zureda, Sida Shima, Ella, Fauziah Latif, Noshila Amin. Mayu penyanyi-penyanyi lama Khadijah Ibrahim, Francisca Peter. Yes, mayu penyanyi memang Zaiton Sameon, yes. Zaiton Sameon aku paling suka lagu ya Menaruh Harapan. Sepanjang perjalanan ini, lembah dan lurah ku lewati, ketenangan yang ku cari belum ku temui. Terima kasih kita sebilik. Enda ku nyangka. Famous nya nombor dua. Tapi diri empu adalah nombor satu. Even se-famous-famous ni, tapi anang lupa diri. Okay, nyemak dudi hari, lebih agi hari utai ke diatu utai nyadi ba Ramles, nya semua utai ari support ya ke ba luar din. Pia mega enggau doa-doa ari family Ramles. Hey kumang, nuang ngasuh aku nyau tegepang, nuang ngasuh aku. Tapi niat ku sebenarnya aku just ka bring something new lah to our industry. Kitai ulih terebai jauh agi lah reti iya. Hey kumang. Hai, aku Ramles Walter, anang ninga meda ku ba program Pemerindang Borneo. Ba TVS saluran 122, Astro enggau My Free. Pandai narit ati kami ke bujang yeah. Terubah. Enda ku nyangka. Famous nya nombor dua. Tapi diri empu adalah nombor satu. Even se-famous-famous ni, tapi anang lupa diri. Okay, nyemak dudi hari, lebih agi hari utai ke diatu utai nyadi ba Ramles, nya semua utai ari support ya ke ba luar din. Pia mega enggau doa-doa ari family Ramles. Hey kumang, nuang ngasuh aku nyau tegepang, nuang ngasuh aku. Tapi niat ku sebenarnya aku just ka bring something new lah to our industry. Kitai ulih terebai jauh agi lah reti iya. Hey kumang. Hai, aku Ramles Walter, anang ninga meda ku ba program Pemerindang Borneo. Ba TVS saluran 122, Astro enggau My Free. Pandai narit ati kami ke bujang yeah. Terubah. Okay, laban dia tu semua orang ulih. You have money, you can pay everything. Okay, so uh, nanti bakal kami suba, tuke ngambil kami sampai datai ke rumah melama kami lah untuk menjadi uh, benaung ba under company sida ya. Dia tu lain. You have money, you can do it for you. Eh, you can do it for you aku. You can do it for yourself. Now, dunia duit. Bukan dunia kebolehan. Hormatlah untuk artis-artis legend baka sida Anderson Sengalai, sida Juni um, uh, Juni Aman, sida Josephine Jalin, sida Sarah Philip, Angela Tajua, Alice Awis, okay, sida Cecilia Rusiti, Marina Diktua, sida Amy Jo, and Dina Bala. Bisi yang keingat-ingat ku lah, macam sida Jonathan Jangan, yang ke udah-udah, yang ke udah nadai pun. Mayuh lah penyanyi-penyanyi yang lama nyun enda ingat gi. Laban sida iya nadai comeback mah, enti ulih ka aku minta penyanyi-penyanyi legend comeback bah. Comeback untuk memeriahkan suasana untuk ngajar pelapis baru yang datang kemaya hari tu. So untuk sida iya pelapis baru, jangan memandang rendah pada orang lain, selalu belajar and belajar, terus belajar, jangan kau fikir kau hebat sangat, no. Okay, mami pun tidak fikir mami hebat sangat. Always be humble and then sembiang dalam hati apa-apa pun, kita buat yang terbaik untuk kita lah. Nya aja ari aku. Terima kasih.